פיין, אונז האלט מיר דא מלכים ב' פרק כ"א. בשנת בן שתים עשרה שנה מנשה במלכו. וחמישים וחמש שנה מלך בירושלים ושם אמו חפציבה. Okay, so מנשה איז דער זון פון חזקיהו, און ער איז דער לענגסטער קעניג פון אלע אידישע קעניגן וואס האבן אמאל, וואס זענען אמאל געווען, בכלל. 55 יאר איז ער געווען, איז ער געווען מלך. ס'איז זייער זייער לאנג. איז געווארן קעניג סך הכל ווען ער איז געווען 12 יאר אלט. אונז האבן שוין נעכטן געמאכט די חשבונות אז דאס קומט אויס אין זיין טאטע'ס לעצטע פופצן יאר. עיין שם. חפצי בה, א beautiful נאמען זיין מאמע האט. יא חפצי בה, חפצי בה מיינט אז מיין חפץ איז אין איר, יא חפצי בה. דאס איז א gorgeous נאמען. זייער ליב די נאמען. Anyway. איז פיין. ויעש הרע בעיני השם, כתועבות הגוים אשר הוריש השם מפני בני ישראל. So, מען דארף דא האלטן חשבון אביסל, די זיידע איז, די זיידע איז געווען א געפערליכע רשע, אחז. אחז איז ממש געווען א געפערליכע רשע, און ווי אונז האמיר דעמאלטס געזען איז אין אלע מלכי יהודה נישט געווען אזא רשע ווי אחז, up to that point. חזקיהו איז פונקט פארקערט, חזקיהו איז נישט געווען אזא הייליגער קעניג ווי חזקיהו בכלל, קען זיין אפילו including דוד און שלמה אויך. יעצט, מנשה גייט צוריק, די pendulum swings the other way, און חזל זאגן אז וועגן דעם האט חזקיהו נישט געוואלט חתונה האבן לכתחילה, וועגן ער האט געזען ברוח הקודש אז ס'גייט אים טאקע נישט טויגן די חינוך מיט די קינדער, און מנשה איז געווען דאס ארגסטע, ערגער פון anyone וואס איז געווען ביז אים, און. ניין! נאכאמאל, חלילה, חזקיהו איז נישט דאס, אבער עס איז נישט געטויגט. און ויעש הרע בעיני השם כתועבות הגוים אשר הוריש השם מפני בני ישראל, אזוי ווי די גוים. און וישב ויבן את הבמות אשר שבת חזקיהו אביו. אונז האמיר געזען אז ס'איז געווען במות, איז די במות זענען דארט געווען throughout. במות איז געווען א פראבלעם, יעצט במות להשם, יא ווען מ'רעדט פון במות רעדט מען פון במות להשם. במות, יעצט ס'איז דא א איסור איסור הבמות, ווייל בשעת ס'איז דא די בית המקדש איז דא א איסור הבמות. און כלל ישראל האט געהאט א נטי' אז אפילו ווען זיי האבן נישט געדינט עבודה זרה אז במות האבן זיי יא, זיי האבן עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות אפילו אין די צייט ווען ס'איז געווען ערליכע קעניגן אזוי ווי יהושפט און אסא און אנדערע ערליכע קעניגן זיי האבן נישט געהאט די כח חרוב צו מאכן די במות, די איינציגסטע וואס האט יא חרוב געמאכט די במות איז געווען דער גרויסער קנאי פאר די בית המקדש, דאס איז געווען חזקיהו. אחז האט צוגעמאכט די בית המקדש, אחז האט געברענגט א מזבח פון ארם און האט געשטעלט א כהן זאל נאר מקריב זיין אויף די עבודה זרה דארט, און דאס איז געווען אחז. זיין זון חזקיהו איז געגאנגען אזוי ווייט, נישט נאר ארויסגעטראגן זיין טאטע'ס עבודה זרות, נישט נאר געמאכט א ריזיגע קרבן פסח וואס איז נישט געווען מימות העולם, נאר אויך ער האט ער האט ער האט ער האט he did away מיט די במות. און זיין זון איז צוריק געקומען מנשה, און ער האט געטון ווי אלע גוים. און נישט נאר ער האט צוריק געברענגט וישב ויבן את הבמות אשר שבת חזקיהו אביו, נאר ויקם מזבחות לבעל ויעש אשרה כאשר עשה אחאב מלך ישראל. יעצט, דאס איז נאך ערגער פון ירבעם. ירבעם בן נבט איז אזוי, ירבעם בן נבט, בעצם די עבירות פון כלל ישראל איז דא אפאר מדריגות פון עבירות. ס'איז דא אזוי, ס'איז דא במות, יעצט במות איז א גרויסע עבירה, ווייל במות וויל די אייבערשטער נישט, די אייבערשטער זאגט נישט הושמע פן תעלה עזך בכל מקום אשר תראה, איז א גרויסע עבירה, מען טאר נישט, שחוטי חוץ, יעצט take it up a level, אדער down a level, איז נישט א במה להשם, נאר אויכעט די עגלים, אזוי ווי ירבעם, וואס דאס איז א ריזיגע געמיינע עבירה, פשטות. מען דארף געבן א שיעור וועגן דעם ווען מען רעדט וועגן די עגל איז עס אויך לשם, אבער ס'איז מיט א פסל, ס'טויג נישט. און אויף אחאב שטייט אז די עבירות פון ירבעם בן נבט זענען נישט געווען גענוג פאר אים, ווייל ער האט אריינגעברענגט די בעל מיט די אשרה. So so מנשה אין די ענין פון עבודה זרה און פון די די פגם אין עבודה זרה איז ער געגאנגען all the way to the extreme, זיין טאטע האט אוועק גענומען די במות, זיין טאטע האט איבערגעבויט די בית המקדש און עס איז נישט געווען קיין עבודה זרה איז גארנישט געווען, און ער איז געגאנגען אזוי ווייט אז ער איז געגאנגען אזוי ווי אחאב'ס עבירות, נישט נאר אזוי ווי די standard במות, נישט נאר אזוי ווי די עגלים פון ירבעם נאר אזוי ווי אחאב. וישב ויבנה את הבמות אשר שיפץ חזקיהו ויקם מזבח לבעל ויעש אשרה כאשר עשה אחאב מלך ישראל וישתחו לכל צבא השמים ויעבדו אותם. אלע עבודה זרות, אלע צבא שמים, אלע planets, אלעס וואס די גוים האבן געדינט, ובנה מזבחות בבית השם. ער האט געבויט מזבחות אזוי ווי אחאב זיין זיידע, ער האט געבויט מזבחות פאר עבודה זרה בבית השם. אשר אמר השם בירושלים אשים שמי, די וועלכע בית השם? די בית השם וואו די אייבערשטער האט געזאגט אז אז בירושלים אשים שמי אז איך גיי דארט האבן השראת השכינה אין די בית המקדש, און דאס גייט זיין א פלאץ פאר די אייבערשטער אליין, און דארט אין יענע בית המקדש האט ער מכניס געווען צורתו בתוך ביתו, און דארט האט ער ויבן מזבחות לכל צבא השמים בשתי חצרות בית השם, די עזרת כהנים עזרת ישראל האט ער האט ער געבויט מזבחות פאר אלע מיני עבודה זרות איז יונה נישט געווען picky, ער האט געבויט נישט נאר פאר בעל און אשרה, נאר פאר פאר די גאנצע pantheon פון די פון די פון די ארטיגע געטער האט ער געבויט לכל צבא השמים, יעדער איינער איז געקומען, עס איז געווען דארט 10 מזבחות פאר אלע כוכבי, יעדער איינער, יעדער איז בעל, אשרה, עשתורת, ווער נאך איז דארט? ער געווען שרעקליך לאנג מלך, און די לענגער די לענגער אזא רשע איז מלך, די מער צייט ער האט צו טון damage, און און ער גייט, don't worry, ער און ס'איז יא מ'גייט מ'רעדט דאך דא בהדרגה, ער האט געבויט במות, און ער האט געמאכט מזבחות לבעל אשרה, ס'איז step two, און נאכדעם לכל צבא השמים, און נאכדעם האט ער עס געמאכט בבית השם, אין די עזרה, אין ביידע עזרות, און והעביר את בנו באש, by the way, וואס דאס איז די זיידע שוין געטון, די זיידע אחז האט מעביר געווען זיין טאטע חזקיהו באש, איז והעביר את בנו באש ואונן וניחש ועשה אוב וידעונים הרבה לעשות רע בעיני השם לאחז. so ער האט מעביר געווען בנו באש, וואס דאס איז א געפערליכע כישוף, ס'איז א געפערליכע ענין, און אפילו מען רעדט נישט דא פון פארברענען א קינד, אבער מען רעדט פון א terrible ritual וואס איז בסקילה אזוי ווי מען האט געזען, און ואונן וניחש ועשה אוב ידעונים, דאס איז אלעס די די עבודה זרה וועג פון פון וויסן וואס גייט פאר אויפן וועלט, מנחש זיין לא נחש ביעקב, יא, בלעם זאגט, און ער האט אריינגעברענגט די נחש און די אוב ידעונים, און אלע כישוף און די אלע מיני זאכן, להכעיס. נישט נאר דעם, נאר וישם את פסל אשרה אשר עשה בבית אשר אמר ה' אל דוד ואל שלמה בנו בבית הזה בירושלים אשר בחרתי בך לעולם. so די בית המקדש, וועלכע בית המקדש? די בית המקדש וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד ווען דוד האט געוואלט בויען, און פאר שלמה ווען שלמה האט למעשה געבויט די בית המקדש האט די אייבערשטער געזאגט בבית הזה בירושלים אשר בחרתי מכל שבטי ישראל לשמי שמי לעולם. איז א לאנגע sentence. ולא אוסיף לא נד רגל ישראל מן האדמה אשר נתתי לאבותם, רק אם ישמרו לעשות כל אשר ישמחו תורה אשר יצוה אותם למשה. אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד און שלמה אז איך וויל, דוד האט געבעטן און געוואלט בויען א בית המקדש, און שלמה האט בפועל געבויט א בית המקדש און געדאווענט א ריזיגע לאנגע תפילה, און דער אייבערשטער האט געזאגט you know what איך קום, דו ווילסט איך זאל קומען רוען אויף דער וועלט, איך קום אראפ כ'וועל דינען, איך וועל קומען מאכן השראה, איך האב בוחר געווען אין די גאנצע וועלט, איך האב בוחר געווען אין ירושלים, איך האב בוחר געווען אין דוד, איך האב בוחר געווען אין די זיווג פון מלכות בית דוד און די בית המקדש אין ירושלים, ביידע פון די זאכן גייען צוזאמען. יא, אזוי ווי די הלכה איז אין די משנה וואס מען גייט לערנען נאך אביסל, אז א מלך ישראל האט דריי jobs, אידן אין ארץ ישראל, להכרית זרעו של עמלק, למנות למלך, און למנות למלך להכרית זרעו של עמלק, און לבנות בית הבחירה. די דריי זאכן גייען צוזאמען. ס'איז די דזשאב פון א מלך צו בויען די בית המקדש, מען קען נישט בויען די בית המקדש כי יד על כס י-ה מלחמת השם עמלק דור דור, די צוויי זאכן איז א סתירה, און וועגן דעם למשל שאול המלך, איז די ערשטע זאך וואס ער האט געדארפט טון אלס מלך איז, דו ביסט די מלך, דו ביסט די אייבערשטער'ס representative אויף דער וועלט און ממילא דארפסטו כאילו די enemy דארפסטו אוועק פטר'ן מיט עמלק און נאכדעם בוי די בית המקדש, למעשה לא עלתה בידו, און דוד המלך איז געווען דער וואס ultimately האט געבויט, האט על כל פנים מכין געווען די פלאץ צו בויען די בית המקדש, און דאס, על כל פנים די idea דא איז אז ס'דא דא א relation וואס די אייבערשטער האט מיט זיין representative אויף דער וועלט, מיט דעם מלך פון בית דוד, וואס ער זיצט על כסא השם, ער זיצט אויף די אייבערשטער'ס בענקל, בירושלים אשר בחרתי בו, און די בית המקדש איז די אייבערשטער האט בוחר געווען, און די זאכן דארפן קומען צוזאמען. און וואס איז געשען? מנשה דער מלך איז אין די בית המקדש וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד און שלמה בנו, אז איך גיי נאר דא משרה זיין מיין שכינה אויב ענק גייען רק, יא וואס איז די דגוש? רק אם ישמרו לעשות ככל אשר ציוויתם ולכל תורת צוה אותם עבדי משה. וואס האט מנשה געטון דארט? וישם את פסל האשרה אשר עשה. ער האט געמאכט א statue, א ממש א, א שיי, מען רעדט נישט פון א בוים, יא? א בוים איז איינע פון די, פון די, פון די relics און פון די symbolisms און פון די זאכן וואס מ'האט טאקע געטון צו worship ן אשרה, אבער ווען ס'שטייט דא א פסל, א פסל מיינט א פסל, א פסל איז א statue, אשרה איז א female goddess, ס'איז בכלל א געמיינע, מ'קען גיין Hebrew אין Israel Museum איז דא אשרה statues מ'קען עס זען, אבער מ'רעדט מ'רעדט פון יא בקיצור איז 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 א mother earth type of אויך דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז א בוים ווייל ס'איז ס'איז mother nature בעצם די אשרה איז די goddess אזוי ווי Venus און Aphrodite און און אישתר וסייעתם ס'איז די fertility, fertility קומט אייביג צוזאמען מיט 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 פריון פון די ערד אויך, דו האסט דאך די זעלבע זאך, ווי הייסט עס פון די יא והולידה והצמיחה יא פרוכטבארן אין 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 nature אין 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 די גאנץ nature יא so ס'איז בעצם mother earth אזוי די היינטיגע hippie culture למשל וואלט עס גערופן ס'איז די mother earth type of goddess יא so ס'איז אין טשארדזש פון אלעס וואס פרוכטבארט און און אלע מיני fertility און זאכן, דאס איז די idea פון אשרה. so ער האט אריינגעברענגט דעם אשרה אין די בית המקדש, און ס'איז ממש כביכול פארשטייט זיך, א בחינה פון מכניס צורתו בתוך ביתו, right? ברענגסט אריין די אייבערשטער וואס די אייבערשטער איז נישט, לאזט נישט קיין פלאץ פאר עפעס אנדערש, נישט דא, ווי האט זיין טאטע, יא זיין אייגענע טאטע, ווי האט ער געזאגט כי לא אלהים המה, ס'איז גארנישט. און דו ברענגסט דא אריין אין די בית המקדש א א א איז נישט נאר ווי זיין זיידע האט געטון, וואס ער האט געבויט א מזבח, און ער האט געזאגט פאר אוריהו הכהן, זיי נישט מקריב די קרבנות אויף די אייבערשטער'ס מזבח, זיי עס מקריב אויף די מזבח פון ארם. נו, דאס איז איין זאך. נישט נאר אז מען איז מקריב אין ביידע עזרות איז דאס, נאר עס איז actually דא א statue אין די בית המקדש פון א foreign deity, ממש א א מין געמיינע זאך שאין כדוגמתו איז איינע פון די סיבות וואס מען פאסט. וואס? איך שטעל זיך פאר די זאכן זענען בהדרגה. איז גארנישט נישט די ערשטע טאג. יא, די זאכן זענען בהדרגה. ס'איז איינע פון די סיבות פארוואס מען פאסט. ס'איז דא, יא, איך פארשטיי, ס'איז דא איינער וואס מען קען blame ען. דא איז נישט קלאר אינגאנצן וועם מען קען דא blame ען. וואס איז יא אינטערסאנט איז, אגב יא, איינע פון די סיבות וואס מען פאסט שבעה עשר בתמוז, איז וועגן דאס איז די טאג וואס חזל האבן במסורה אז דאס איז די טאג, אדער זיי דרש'ענען עס, כ'ווייס נישט, דאס איז די טאג וואס ער, וואס העמד מנשה צלם ההיכל, יא? so דאס איז די צלם וואס מען רעדט פון, די פסל אשרה. ער האט נישט געקענט דעם זיידן. ניין ער האט נישט געקענט זיין זיידע, no way. יא יא. מ'קען איך ווייס נישט מ'דארף אייביג דאס. אמאל דא א רשע פון אה. איז באלד לאמיר רעדן וועגן זיין רשעות. געב עס א מינוט ווייל ס'איז געווען די היינטיגע דף so לאמיר לאמיר איז אזוי. איז וואו ווי האלט מען דא? ולא שמעו כלל ישראל נישט אויסגעהערט ויעש מנשה לעשות רע מן הגוים אשר השמיד השם לבני ישראל. זיי האבן געטון נאך ערגער פון אלע גוים וואס וואס די אייבערשטער האט משמיד געווען בני בני ישראל. איז וידבר ה' ביד עבדיו הנביאים לאמור, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר די נביאים אזוי, די נביאים איז געווען בימיו, יען אשר עשה מנשה מלך יהודה את תועבות האלה, וועלכע תועבות האלה, הרע מכל אשר עשה האמורי אשר לפניו ויחטיא גם את יהודה בגלילו, אז ער האט געטון נאך ערגער פון די גוים, יא מען האט געזען ער האט געמאכט כישוף, ער האט מנחש מכשף געווען, און ער האט געמאכט א פסל דאס, און מען וועט באלד זען אין א מינוט. אז ער איז געווען א מאסן מערדערער אויכעט. יעצט, אזוי מ'וועט זען באלד, ער איז געווען א געפערליכער רוצח. איז יעצט וואס איז די ווארט פון זיין רציחות? עס קען זיין, ס'איז ממש נישטא געפרעגט צו זאגן, אז חזקיהו סוף כל סוף האט געמאכט א revolution. ער האט געמאכט א revolution מיט די כהנים at the helm פון זיין revolution, און ער האט אויסגע clean ט די בית המקדש, און ס'איז געווען ממש א spiritual awakening אין צייטן פון חזקיהו, ס'איז א high point, א high water mark, וואס חזל זאגן אין די צייטן פון חזקיהו איז יעדע קינד מדן ועד באר שבע האט געקענט גאנצע אהלות און נגעים און כל מיני הלכות טומאה וטהרה, איז מסתם אין די פאלק איז געווען מענטשן וואס האבן נישט מסכים געווען פון דעם, כהנים און whoever ס'איז געווען, און וואס גייט, מ'גייט באלד ליינען אין די פסוקים אז גם דם רב שפך מנשה אז מישט ליים דם מפה לפה אז ער האט געהארגעט טויזענטער מענטשן whatever א געפערליכע amount פון מענטשן מסתם איז געווען א געוויסע resistance און anyone וואס האט יא מקנא געווען השם anyone וואס האט זיך יא אנגענומען פאר חזקיהו'ס legacy האט מען געהארגעט so ס'איז געווען דארט א ס'איז נישט סתם געווען עבודה זרה ס'איז געווען עבודה זרה וואס איז געקומען יד ביד מיט רציחה אין מדרשים איז דא עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים וואס דו ווילסט די גאנצע זאך. על כל פנים ס'פאסט זייער שטארק די ווערטער דא, הרע מכל אשר עשה האמורי אשר לפניו, ער איז נאך ערגער ווי די גוים, פשט אז די אייבערשטער איז יא. לכן כה אמר ה' אלהי ישראל, הנני מביא רעה על ירושלים ויהודה, איך גיי ברענגען א שלעכטס, א רע, אויף ירושלים און אויף יהודה, אשר כל שומעה, יעדער וואס וועט עס הערן, תצלנה שתי אזניו, עס וועט אים קלינגען אין די אויערן. וואס זאל איך טון? ונתתי על ירושלים את קו שומרון, ואת משקולות בית אחאב. כ'וועל נוצן די קו שומרון און די משקולות אין בית אחאב. so, קו און משקולות זענען צוויי אנדערע וועגן ווי אזוי צו מאכן זיכער אז עפעס איז גראד. א קו איז א lever, ווי הייסט דאס? א level? יא, so דאס איז אזא מין זאך, דאס איז א קו וואס מען לייגט אויף די top צו זען צו די top איז גראד, און א משקולת איז עפעס וואס מען לייגט אראפ צו זען אז די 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 וואנט איז גראד, די part איז גראד, right? so איך לייג דא אראפ I guess עפעס אויף א שטריק, און איך זע צו ס' צו ס'איז גראד אדער נישט, דאס איז די idea פון א משקולת, יא ס'הענגט אראפ אזוי ווי א משקולת, so א קו איז א קו איז אזוי, און א משקולת איז אזוי, וואס? ס'הייסט א plumb line. ער האט געזאגט ס'הייסט א plumb line. דאס וואס איך מיין צו זאגן. so so די אייבערשטער זאגט איך גיי נוצן די קו שומרון און די משקולת פון בית אחאב, so דאס מיינט אז basically פארוואס איז שומרון שוין נישט דא? פארוואס איז עשרת השבטים געגאנגען אין גלות? ווייל אחאב האט זיי מדיח געווען, און אחאב האט זיי פארפירט מיט זיין בעל, מיט זיין אשרה, מיט זיין איזבל, האט ער זיי פארפארן to the extent אז זיי זענען שוין, זיי האבן אינגאנצן מפר געווען די ברית וואס זיי האבן געהאט מיט די אייבערשטער, אזוי האבן מיר געזען אין פרק י"ז באריכות, איז זאגט די אייבערשטער de facto מנשה האט געטון די זעלבע זאך און ממילא גיי איך נוצן די קו און די משקולות וואס איך האב גענוצט אויף אחאב, די measurement, מיין measuring tools וואס איך האב גענוצט צו judge ן שומרון און בית אחאב גיי איך נוצן יעצט אויף יהודה און ירושלים, ווייל מנשה איז דאך דער וואס גייט בדרך בית אחאב מער פון anyone else. ומחיתי את ירושלים איך גיי אויסמעקן ירושלים, כאשר ימחה את הצלחת מחה והפך על פניה. so, ומחיתי מיינט, ס'מיינט נישט אויסמעקן, ס'מיינט אויסמעקן, אבער נארמאל מיינט עס אויסמעקן פאר איין סיבה, דאס מיינט, so די משל פון כאשר ימחה את הצלחת מחה והפך על פניה מיינט, אז זעט זיך אויס דאס איז אמאל געווען מער איינגעפירט, אזוי ווי היינט, לאמיר זאגן מען טרינקט פון א bottle, מען ענדיגט די bottle מען לייגט עס אראפ, right? פארוואס? ווייל אנדערע מענטשן זאלן I guess זאלן נישט מיינען אז ס'איז פול, איז דאס. so אמאל, מענטשן זענען געזעצן, זיי האבן געגעסן, כ'מיין איינער פון מיינע ברידערס האבן געהאט א חבר וואס פלעגט אזוי טון, א גוטע משוגענער, אבער ער פלעגט ענדיגן די טעלער פלעגט עס איבערדרייען, איז אזוי זעט זיך אויס איז געווען די מנהג, so זעט זיך אויס זיין זיידע איז געלערנט נביא. יא, אז מ'איז finished. so דאס איז געווען I guess נישט אזוי progressive אין דאס, so דארט איז די מנהג געווען אויב נאך מ'האט מחה געווען, מחה געווען מיינט מען האט מקנח געווען, נאך מ'האט גענומען די שטיקל חלה און מ'האט געגאנגען ארום און ארום און ארום די ציץ איז שוין גארנישט דא, האט מען גענומען די טעלער און מ'האט עס איבערגעדרייט, האט די אייבערשטער געזאגט איך גיי אזוי טון מיט ירושלים, איך גיי אינגאנצן אפווישן דעם פלאץ, וואס מיינט אפווישן? איך גיי אפווישן ירושלים אזוי ווי איינער וואס ווישט אפ א טעלער און דרייט עס איבער, ס'גייט גארנישט בלייבן, zero. ונטשתי את שארית נחלתי, איך גיי איך גיי abandon ען די שארית נחלתי פון די אייבערשטער ונתתים ביד אויביהם, והיו לבז ולמשיסה לכל אויביהם. קיצור זיי זאלן צוטרעטן, זאלן צופליקן, זאלן זאלן יא. יען, אשר עשו רע בעיני, והיא מכעיסים אותי מן היום אשר יצאו אבותי ממצרים עד היום הזה. וגם דם נקי, ריינע בלוט, שפך מנשה הרבה מאוד, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה. דאס איז לבד מחדש ששחטו את יהודה לעשות רע בעיני השם. so, איז אזוי, איין מינוט, איז ויעשה דברי מנשה וחדש עשו וחטאתו אשר חטא, הלא הם כתובים בספר דברי הימים במלכי יהודה וישכב מנשה עם אבותיו, ויקבר בגן ביתו, בגן עוזא וימלוך אמון בנו תחתיו. so, חוץ פון אלע עבירות וואס אונז האמיר געזען, וואס די אלע עבירות, יעצט ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל די פסוק גם גם דם נקי שפך מנשה הרבה שטייט נאכדעם, פשט אזוי, כלל ישראל האט deserved צו גיין אין גלות, שוין אלס די עבירות פון מנשה פון פארדעם, פון די תועבות וואס זיי האבן געטון ערגער פון אלע גוים, און פאר דעם deserve ן זיי די קו די קו שומרון און די משקולות בית אחאב. און חוץ פון דעם זאלסטו וויסן אז דם רע, וואס שטייט דא דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד. וואס איז די הוספה? די הוספה איז לכאורה אז וועגן דעם קען מען נישט תשובה טון, אזוי מיין איך, אז ווען נישט דאס, יכול להיות וואלט געווען א תשובה. איז אזוי, די thought וועגן די תשובה דארף מען אוועקלייגן, ווייל ס'איז דא א פסוק וואס קומט שפעטער ווען ס'שטייט וועגן די חורבן, איז מ'רעדט שוין, שוין געווען אנדערע רשעים, שוין געווען אנדערע זאכן, שטייט שפעטער ביי די חורבן ממש, שטייט, א מינוט. א מינוט, א מינוט, א מינוט. איז יאשיהו שטייט. נאך א second. ווען ס'שטייט וועגן די actual גלות קומט מען צוריק און מען blame ט מנשה. ווי איז עס? ניין, דאס איז שוין די end פון די ספר. איין מינוט. אה. so למעשה איז אזוי. ס'איז דא אפאר זאכן וואס מ'דארף דא אריינפילן די blanks וועגן מנשה. so היינט האבן אונז געלערנט אין די דף אז מנשה איז איינער פון די שלושה מלכים וואס אין להם חלק לעולם הבא. אה! so שפעטער גייט שטיין אך על פי השם היתה ביהודה להסיר מעל פניו בחטאת מנשה ככל אשר עשו וגם דם הנקי אשר שפך וימלא שניהם דם נקי ולא אבה השם לסלוח. פון דא האב איך עס געוואוסט. כ'האב געוואוסט אז דא איז א דגוש אז אז ס'איז געווען, פארוואס צום סוף איז נבוכדנצר געקומען קיין ירושלים, ס'איז געווען גענוג און נאך רשעים אין כלל ישראל, ס'איז געווען אחז, ס'איז געווען פארדעם די אייניקלעך פון אחאב אליין, און ס'איז געווען all the way up, מ'קען טרעפן גענוג עבירות. די סיבה פארוואס ביי די actual גיין אין גלות ווען נבוכדנצר קומט אריין אין ירושלים, זאגט די נביא פארוואס איז דאס געשען, זאגט ער אך על פי ה' להסיר מעל פני בחטאת מנשה, ולא אבה השם לסלוח, אויף די אויף די און דאס דערמאנט אונז פון נבות, אזוי ווי אונז האמיר געזען אז אחאב האט געטון יעדע עבירה אין די book, סוף כל סוף וואס האט געמאכט אחאב צאלן איז געווען נבות, און די רמב ם דרוקט עס אויס אין הלכות רוצח אז אז אלע מיני עבירות האט אחאב געטון און what caught up to him אין די end איז געווען דם נבות. די נביא איזבל, יא, ברוך אתה אדוני אדוני מלך המשיח נאמר תורה. ס'איז דא א ענין, איך וויל איך וויל נישט אריין אין דעם, מ'דארף אמאל רעדן דערפון, פון לא תחניפו את הארץ דם, איך וויל נישט דארט פארקריכן יעצט, איך וויל בלייבן אויף מנשה. אין די משנה איז געשטאנען, וואס מ'האט היינט געלערנט, שלשה דעות שלשה מלכים אין להם חלק לעולם הבא, איינער פון זיי איז מנשה. געשטאנען אין די משנה אז למעשה, אה, איז אין דברי הימים שטייט אז די נביא זאגט, איז נישט די נביא, דברי הימים זאגט אז מ'האט גענומען מנשה מלך אשור האט אים גענומען קיין, האט אים געכאפט, האט אים געפאנגען, האט אים גענומען קיין בבל, האט אים דארט ממש איינגעשפארט אין chains, ער איז געווען ממש דאס, און מנשה האט תשובה געטון. מנשה האט תשובה געטון און איז צוריק געגאנגען למלכותו. איז ער שטייט איז שב למלכותו איז וויאזוי האט ער באקומען חלק לעולם הבא? זאגט די משנה ניין, למלכותו שב אבער לעולם הבא האט ער דאס. פשט איז אז תשובה קען זיין ער האט טאקע געטון to a certain degree, אבער איז too late. meaning די damage was already done אז אין עולם הבא האט ער נישט געקענט צוריק באקומען, און זעסט דאך נישט נאר דעם, נאר כלל ישראל'ס גלות האט אויך נישט געקענט צוריק דרייען, נישט געקענט צוריק דרייען, ער האט געטון אזויפיל רע אין 55 יאר אז לאמיר זאגן גאר שפעט אין זיין מלכות האט ער תשובה געטון, איז there's a certain degree ווי א מענטש האט קען זיין חוטא ומחטיא את הרבים פאר 50 יאר און געהארגעט טויזענטער טויזענטער מענטשן און מחטיא געווען גאנץ כלל ישראל מיט בעל מיט אשרה מיט א פסל בהיכל האט תשובה געטון, פיין. לחיים. און די גמרא זאגט שפעטער וואס אונז גיימער לערנען אין א וואך צייט בערך, זאגט די גמרא אז איינער וואס זאגט אז כל האומר מנשה אין לו חלק לעולם הבא איז איז discourage מענטשן פון טון תשובה. יעצט איז די איז דא זייער אינטערעסאנטע גמרא. די גמרא פארציילט, און מ'גייט לערנען נעקסטע וואך, מ'קען שוין יעצט זאגן, אז ס'איז געווען די גאנצע זאך אז ר' אבהו האט געדארפט פארלערנען שיעור, בקיצור, רב אשי האט געזאגט אז ער גייט פארלערנען די משנה פון די שלושה מלכים, מען גייט רעדן פון אונזערע חברים. ווער זענען אונזערע חברים? ירבעם, מנשה און אחאב, יא, זיי זענען אונזערע חברים, די שאין להם חלק לעולם הבא. איז יענע נאכט איז מנשה געקומען צום חלום, און מנשה זאגט אים איך בין עפעס דיין חבר? איך בין עפעס דיין חבר? דיין טאטע'ס חבר? איך קען דיך פון ערגעץ? פון ווי פון ווי מאכט מען א מוציא? פון ווי שניידט מען די חלה און מאכט א מוציא? זאגט ער אים איך ווייס נישט. זאג דו. האט ער געזאגט פון דארט ווי ס'הייבט אן צו באקן. זאגט ער אה ביסט דאך תלמיד חכם. איז ער וויאזוי פארוואס ביסטו פארוואס ביסטו געווען אזא רשע? האסטו געדינט עבודה זרה? האט ער געזאגט גלייב מיך ווען דו ביסט אין מיינע צייטן וואלסטו געלאפן אויף אלע פיר. basically וואלסטו אויפגעהויבן וואלסטו אויפגעהויבן דיין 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 גלימה און דו וואלסט געלאפן דינען עבודה זרה. אזוי זאגט רב אשי, אזוי זאגט מנשה פאר רב אשי. און רב אשי האט געכאפט די message, רב אשי האט נאכגעזאגט די נעקסטע טאג ביים שיעור בשם מנשה. יעדער איינער וואס לערנט אגדה איז busy מיט די גמרא, ס'איז זייער א, ס'איז דאך דא דא א קאמי, דאס איז perfect אגדה, יא, ווייל וואס וואס איז דער שמועס דא, וואס האט איינס מיטן צווייטן, דאס איז ממש ריזיגע תורה. אבער רב צדוק זאגט עפעס וואס איז א א eye opener אין די גאנצע סוגיא, און אונז רעדן מיר דערפון זייער אסאך, וועגן דעם איז beautiful צו זען רב צדוק ממש גייט דארט, און דאס איז אז רב צדוק רעדט דארט, עס איז אין רסיסי לילה אות י ג, און ס'איז ממש די זאך וואס אונז שמועסן אייביג וועגן די צוויי perceptions פון אנקוקן די וועלט, ס'איז דא די חכם עדיף מנביא, right? חזל קוקן אן די וועלט, judge ן די וועלט פון איין וועג, און ס'איז דא די וועלט פון די נביאים, אונז זאגן מיר אייביג עס איז דא די וועלט פון די פערספעקטיוו פון די עובד עבודה זרה וואס זעט געטליכקייט, וואס זעט, ער judge ט די וועלט נישט אין א scientific formula, נאר ער judge ט עס אין א spiritual, דורך א spiritual lens, דורך א spiritual prism, און נאכדעם איז דא די mathematical, methodological, קאלטע וועג ווי אזוי חזל קוקן אן די וועלט, און דאס איז דורך דורך logic. דאס זענען צוויי אנדערע systems. וואס רבי צדוק ברענגט ארויס איז אז ווען חזל האבן מבטל געווען די יצרא דעבודה זרה, איז מיטגעגעבן, איז געגאנגען מיט דעם די נבואה אויכעט, ווייל ווייל basically וואס חזל האבן געפועלט, די אנשי כנסת הגדולה האבן געפועלט דעמאלטס, און א לייב איז ארויס פון קדשי קדשים, יא, טראכט אריין, ווען דו ביסט מבטל די יצרא דעבודה זרה, ווי ווי איז עס ארויסגעגאנגען פון? די לייב איז ארויס פון די קדשי קדשים, פשט איז, all along איז די איז די לייב געווען אין די קדשי, די יצרא דעבודה זרה איז אייביג געווען אין די קדשי קדשים, ס'איז דאך א משוגענע זאך, יא טראכט אריין אין דעם, די ווייל דארט ליגט עס, די די זאך וואס האט געברענגט מענטשן צו נבואה, די זאך וואס האט געברענגט מענטשן צו spiritual ecstasy, צו הכרות און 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 tremendous מדריגות, איז א perception פון אנקוקן די וועלט דורך א spiritual lens, און זען געטליכקייט איבעראל, און אויב דו זעסט די אייבערשטער, און דו קענסט נאכלויפן די אייבערשטער, און דו קענסט אויפהויבן דיין קלייד נאכצולויפן די אייבערשטער, און דו גייסט, דו האסט א זון און ער גייט ווערן א נביא, און ער גייט אנהייבן רעדן 600,000 נביאים, גייסטו אויך האבן א זון וואס גייט זיין עובד עבודה זרה, ווייל ער גייט זיך בוקן צו די בוים וואס וואקסט next door, ווייל ער האט געזען דארט spirituality, און די two sides of the same coin. ס'איז ס'איז די זעלבע זאך. ס'איז נישט דא און אויב און אויב די אנשי כנסת הגדולה וואס די אנשי כנסת הגדולה האבן געזאגט דארט אז לא הן ולא שכרם אז עדיין היא מרקד בעינינו און אונז האבן שוין גענוג געצאלט פאר דעם און און אונז ווייסן מיר אז די אייבערשטער האט אונז עס געגעבן צו געבן שכר לא הן ולא שכרם, די idea איז אונז ווייסן מיר פארוואס ס'איז אזוי וויכטיג צו האבן די יצרא דעבודה זרה, ווייל אן א יצרא דעבודה זרה איז נישט דא עכט קיין עבודת השם אויך נישט, אן דעם איז נישט דא די הכרה אין די אייבערשטער, אן דעם איז נישט דא די די connection וואס איז דא אין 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 דאס, אבער לא הם ולא שכרם, ס'לוינט זיך נישט, מ'קען נישט דינען די אייבערשטער אזוי. דאס איז בעצם די שמועס. compare עס צו די יצרא דעריות, און ס'איז זייער וויכטיג דאס צו compare ן, וועגן וועגן, אונז האבן געשמועסט דערפון אמאל בקיצור נמרץ, מ'גייט יעצט אויך נישט מאריך זיין, אבער די idea איז אז אויב ס'ווערט בטל די יצרא דעריות, קיינער קען עס נישט מסביר זיין. ס'איז א זאך וואס דו גייסט מסביר זיין פאר מענטשן, אז מענטשן מאכן חרוב זייער לעבן, פארוואס, פארווי, פארווען, ס'האט נישט קיין זין בכלל. ס'האט נישט קיין שום הבנה. נאר וואס? נאר גיי זיי עס מסביר. שטעל דיך פאר דיין אייניקל, דו גייסט עס דארפן מסביר זיין. דו האסט אפילו נישט קיין וועג פון עס מסביר זיין. נאר וואס דו גייסט אים יא זאגן איז אז גלייב מיך ווען דו וואלסט געווען אין מיין פלאץ וואלסטו פונקט אזוי נכשל געווארן. זאגט ער משוגע, איך וואלט נאכגעגאנגען די זעלבע, פארוואס? איך קען דיך נישט זאגן פארוואס, איך קען דיך זאגן יעצט, מען קען זען אז אנקומען א געוויסע אנשי כנסת הגדולה זאגן okay איך פארשטיי ס'דא א גרויסע שכר, איך פארשטיי ס'דא א גרויסע אלעס, אבער למעשה די trade off איז די פראבלעם איז ביי די יצרא דעריות אז די אז די trade off איז אז אז יא אזוי ווי די גמרא זאגט דארט אז איז נישט דא קיין perpetuation פון די species אונז פארקריכן. יא, איך האב עס געהערט בשם די גרא. על כל פנים וואס רבי צדוק זאגט דא איז אזוי. מנשה זאגט אז מנשה זאגט פאר רב אשי אזוי. דו קענסט מאכן א ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, no problem. קענסט רעדן צו די אייבערשטער. ניין, איך מיין דאס איז די ווארט. ער זאגט אים אזוי, דו מאכסט א ברכה, אויף וועלכע point קענסטו מאכן א מוציא? יעצט, וואס ער זאגט איז אזוי, אין מיין וועלט איז איך זע יעדע זאך זע איך געטליכקייט. ווען איך זע ברויט באקן אין א אויוון, ווען איך זע anything אין עולם הזה, ביי מיך איז נישט קיין חשבון, ס'איז נישט קיין דין אז מ'מאכט א ברכה, ס'איז נישט קיין אויסגעארבעטע זאך, ביי מיך איז פשוט אז מ'מאכט א ברכה, איך זע ווי די אייבערשטער באקט מיין ברויט, איך זע ווי, ס'איז נישט נאר א כלליות'דיגע ברכה ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, אז דו ביסט מכיר אז די אייבערשטער באשאפן די וועלט, איך בין מכיר אז יעדע זאך וואס גייט פאר אין די וועלט איז א שטיק געטליכקייט, ווען איך זע די ווייץ שפראצן, ווען איך זע ווי איינער צעמאלט עס, און ווען איך זע ווי ס'וואקסט, די enzymes מאכן דא טייג, זע איך געטליכקייט, איך זע די שם הוויה איבעראל, און ממילא ווייס איך ווי אזוי צו מאכן א ברכה, און איך ווייס צו identify ען אז די ערשטע point פון ווען ס'הייבט אן באקן, דארט זע איך די אייבערשטער, דאס איז עפעס ווי רבי צדוק לערנט אריין אין די גמרא, אז גלייך ווען איך זע ווי ס'הייבט אן באקן, דארט זע איך די פעולה פון די אייבערשטער, און איך זע עס פון די גרויסע השם אלקינו מלך העולם אריין אין מיין קליינע שטיקל ברויט. אבער דו ווייסט ווי צו מאכן א ברכה. so דו קענסט חוזק מאכן פון מיך all you want, אז איך האב געדינט יעדע עבודה זרה, יא, איך האב געדינט יעדע עבודה זרה, אבער איך האב געמאכט א ברכה אויף ברויט. און דו, איך פרעג דיך, דו ווייסט ווי מען מאכט א ברכה? יעצט, רב צדוק זאגט אז רב אשי וואלט אפשר געקענט צוקומען דורך א שטיקל תורה וואלט ער געקענט צוקומען דערצו, אבער ער ווייסט עס נישט intuitively. און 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 נאכדעם האט ער עס נאכגעזאגט בשם מנשה, ווייל נאר נאר איינער וואס לעבט אין יענע מצב קען מחדש זיין אזא הלכה. יעצט, יא, all די תורה aside, די idea אבער איז א מורא'דיגע fundamental זאך וואס מען דארף דא פארשטיין. און דאס איז אז מנשה לכאורה איז די ערגסטע פון אלע מלכי מלכי יהודה זיכער, און און ער איז געווען לאנג גענוג מלך אז ער האט געקענט oppose ן די מערסטע damage, און ער איז blamed למעשה פאר די חורבן, נישט נאר דא, נאר שפעטער, און אין ירמיה, און דאס ער איז למעשה blamed פאר די חורבן, און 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 ער איז אין די משנה אין להם חלק לעולם הבא, יא so איך זאג נישט חבר'ן פארשטייט זיך אונז זעמיר נישט אין די position, אבער it is what it is, right? It's in די טעקסט. און ער איז definitely א tremendous רשע וואס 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 אלע עבירות חמורות, עבודה זרה, שפיכות דמים, חזל מיין איך געבן אים גילוי עריות אויכעט, און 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 מען זעט אז און אויכעט מען דארף פארשטיין, ס'איז דא א מעשה פון די פני מנחם, יעצט again איך זאג עס נישט ווייל איך בין נישט קיין פארשטייט זיך נישט מיט רב אשי נישט מיט מנשה, וואס? די יארצייט איז געווען נעכטן, ס'איז דא א שיינע מעשה מיט פני מנחם, אז ס'איז א רבי'שע מעשה, און יעצט איך פארשטיי נישט פארוואס רב אשי האט נישט למשל דאס צוריק געענטפערט פאר מנשה. די מעשה איז אז ס'איז געווען, די פני מנחם איז געווען, כ'מיין איך האב עס געזען אין די טאלנע WikiLeaks, איז געשטאנען אזוי דארט, אז די פני מנחם איז געווען ביים אויגן דאקטער אין תל אביב, ער פלעגט גיין אסאך צו די אויגן דאקטער אין תל אביב, כ'מיין אז די טאלנער טאלנער רבי האט באגלייט די פני מנחם, כ'מיין וועגן דעם האט ער אזויפיל מעשות פון די אויגן דאקטער, האלב דערפון איז ביי די אויגן דאקטער איז דאס. Anyway, so זיי זענען אין תל אביב און זיי זענען געקומען צו פרי צו שפעט, I don't know what it was, און ער זעצט זיך אוועק אויף א באנק דארט, פיין, זיצט אויף א באנק, תל אביב, קיינער ווייסט נישט ווער ער איז, whatever, כ'מיין, און עס קען זיין אפילו נאך געווען ראש ישיבה, נאך פאר געווען רבי. און so ס'איז געווען די תקופה ס'איז שוין געווען de facto רבי יא די צווייטע 7 יאר פון די לב שמחה און פיין זעצט זיך אוועק לעבן אים א איד אזוי שלעפט ער ארויף די דאס האט א number דארט און ער זאגט אים אינגערמאן איך גיי אין גיהנום זאגט אים דער פני מנחם ניין דו גייסט נישט אין גיהנום. דו ביסט שוין געווען אין גיהנום, נישט דא א גיהנום וואס דו האסט, נישט דא, נישט דא נאך אזא גיהנום אזוי ווי דו ביסט געווען, דו גייסט, דו גייסט נישט אין גיהנום. אבער עפעס, עפעס איז דארט ארויסגעקומען, איך געדענק נישט די, די משפט פונקטליך, אבער האט אים געזאגט אבער זאלסט וויסן אז דו וועסט ארויפקומען אויבן אין הימל, און מ'וועט דיך, מ'וועט דיך נעמען אין גן עדן, און דו וועסט זען מענטשן וואס זענען געווען אין די זעלבע גיהנום ווי דו ביסט געווען, און זיי האבן אלעס פארלוירן, און זיי האבן אלעס מיטגעמאכט, אבער זיי זענען יא געבליבן שומרי שבת, און זיי זענען יא געבליבן דאס. עס וועט דיך ציפן, משהו כזה. כאילו האט אים געזאגט זייער א שיינע אופן, אז חלילה דו גייסט אין גיהנום, דו גייסט אין גן עדן אלץ פיין און אלץ וואויל, אבער זאלסט וויסן אז געווען מענטשן וואס זענען אין די זעלבע גיהנום ווי דיך, און זיי האבן געטראפן א וועג אנצוהאלטן. משהו כזה. פרעגט ווי הייסטו? האט געכאפט אז ער רעדט ווי א רבי, פיין, א גערער חסיד האט געשריבן א קוויטל אויפן פלאץ, בקיצור, אזא מעשה שרייבט ער דאס. מיין שאלה איז, יעצט אונז, ס'איז זיכער אז ס'איז געווען די struggle, די שאלה נאר איז, חזקיהו האט געלעבט אין די זעלבע וועלט ווי מנשה האט געלעבט, איך זאג נישט, יא, די ווארט דא נישט מיך אלס א product פון א וועלט post עבודה זרה judge ן א מענטש. פון פון עבודה זרה. נאר די idea איז אז ער איז, לאמיר נישט פארגעסן, ער איז די זון פון חזקיהו המלך, ער איז די זון פון די גרעסטע צדיקים אין גאנץ תנך, און ער איז די זיידע פון יאשיהו וואס גייט זיין אויך פון די גרעסטע צדיקים, דוד, שלמה, ישעיה הנביא איז א neighbor, whatever, ישעיה הנביא חזל זאגן איז א זיידע. הע? ניין no problem, ניין וואס איך זאג איז אז ס'איז אביסל אינטערסאנט. יא, איך זאג ס'איז א תירוץ, ווייל וואס ס'זאגט איז אז איך קען נישט judge ן א מענטש אין יענע position. איך קען אים נישט judge ן ווייל ווייל אזוי ווי מנשה זאגט מיך, יא מנשה זאגט נישט מיך, מנשה רעדט נישט, קוקט מיך נישט אן אפילו, אבער אבער אזוי ווי מנשה זאגט פאר פאר רב אשי אז דו וואלסט געלאפן, דו וואלסט אויפגעהויבן די דאס, און דו פארשטייסט נישט די נסיון, דאס איז די point. דו ביסט אין א אנדערע מין וועלט, דו פארשטייסט נישט די נסיון. Anyway. מ'האט סתם געשמועסט, לאמיר לאמיר ענדיגן די פרק. בן עשרים איז מנשה געשטארבן, בן עשרים ושתיים שנה אמון זיין זון במלכו, ושתיים שנה מלך בירושלים ושם אמו משולמת בת חרוץ מן יטבו. Gorgeous נעמען איינס נאכן צווייטן. איז פיין. ויעש הרע בעיני השם כאשר עשה מנשה אביו. וילך בכל הדרך אשר הלך אביו. ויעבד את הגלולים אשר עבד אביו וישתחו להם. ויעזב את השם אלהי אבותיו ולא הלך בדרך השם. און ויעזב, כאילו, וואס דער ויעזב את השם אלהי אבותיו וואס הייסט ויעזב? ער האט דאך קיינמאל נישט געדינט. נאר ס'קען זיין אז סוף ימיו פון זיין טאטע, זיין טאטע איז געווארן א שטיקל בעל תשובה, און ער איז דאס ויעזב. יא דאס איז לכאורה די נקודה, ויקשרו עבדי אמון עליו, ס'איז געווען א conspiracy, וימיתו את המלך בביתו זיי האבן געהארגעט ביי אים אינדערהיים, אבער ויך עם הארץ את הקושרים על המלך אמון. So די עם הארץ האט supported די בית המלוכה, so ס'איז געווען מענטשן וואס האבן conspired, ווער זיי זענען ווייס איך נישט, און whoever זיי זענען געווען, אבער די פאלק האט יא supported די מלך, אדער כפנים לאו דווקא די מלך, at least די בית המלכות, די Davidic line לאמיר זאגן, און וועגן דעם וימליכו עם הארץ את יאשיהו בנו תחתיו. ויעש דברי המן אשר עשה רבי מקסיב מסר דברי המן למלכי יהודה ויקבר את בקברות בגניזו וימלוך יאשיהו בנו תחתיו. און איז אזוי האט מען ביידע געלייגט צוזאמען, אזוי מארגן גייען מיר צוריק רעדן פון א גרויסע צדיק, by the way האט אויך א beautiful נאמען, און זיין מאמע רעד איך פון, און פיין איז דאס איז די מעשה פון מנשה און זיין זון אמון, ביידע געפערליכע געפערליכע רשעים, און וועגן מנשה, מיר זעהן איז איז די חורבן גייט קומען, גם דם נקי שפך מנשה הרבה, חזל דרש'נען געהארגעט ישעי' הנביא האט מנשה געהארגעט, אזוי זאגן חזל, און anyway דאס איז ווייטער נעמט כלל ישראל אויף א downward spiral, און to their demise ultimately. און יא, און מסיימים בטוב.